Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Ujar Nabi orang-orang beriman, ini orang beriman aja yang disuruh. Nang kada beriman, kada masuk. Kada masuk. Walaupun di KTP tulisannya Islam. Lah, di KTP tulisannya Islam. Kalau pang dikubur kayaknya nyawa apa agamanya Islam. Lihat pang KTP-nya aja malaikat. Oh, dilihat. Ditanding di muhanya kadap. Ujar malaikat nih bujur KTP-nya wani Islam. Nah kayak itu caranya KTP-nya masuk surga nyawa ke neraka. Ay kenapa malaikat gawian nyawa kada gawian Islam. Amun di dunia ini sebagaimana yang kita ketahui, napanya aja kau dipermainkan, napanya aja kau ditukar di dunia, tapi di akhirat kada kawa. Nih kita Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'ana wa iyyakum bi hadzal makanil mubarak walhamdulillahilladzi manna 'alaina wa 'alaikum bi ni'matil imani wal islam walhamdulillahilladzi manna 'alaina wa 'alaikum bi ni'matis sihhati wal afiyat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa busyra lil mu'minin wa qudwatan lisalikin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin salatan wa salaman tukhallisuna min jami'il baliyat wal adiyat wal afat wal amrat wa tarzuquna wal muslimin ya Allah farahan wa farajan wa yusran wa sururan wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala dengan hidayah inayah pertolongan Allah jualah sehingga di malam hari yang penuh berkah ini kita sama-sama dikumpul di satu majlis yang sangat mulia, taman daripada taman-taman surga. Inilah majlis ilmu, majlis zikir. Juga yang kita muliakan dan kita hormati para habaib, para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus saudara kita, ding sanak kita, guru kita, tuan guru Muhammad Junaidi. Mudah-mudahan Allah berikan kepada beliau umur yang panjang dalam keadaan iman dan takwa, dan diberkahi orang-orang yang duduk bersama beliau, keluarga beliau, murid-murid beliau, mustamin bersama beliau, dan mudah-mudahan kita diberikan Allah keberkahan ilmu-ilmu beliau, dikumpulkan di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala, karena dengan hidayah inayah Allah jualah kita ditakdirkan yang tadinya kada terkumpul bisa terkumpul, nang tadinya lawas kada tetamu alhamdulillah tetamu pulang. Mungkin ulun kesini ada 7 tahun kada kesini kira-kira atau guru lah, karena bahari itu masih hutan di sini. Jadi majelis di muka rancak bahari malam Jumat atau Sabtu sore. Ini hanya aja timbul ulang orangnya. Nah, mungkin banyak yang kada tahu bahari rancak ulun kawadah sidin menimba ilmu juga menuntut ilmu, mengambil keberkahan sidin. Dulu ulun pernah mengaji di Bangil Darul Lughah wad Da'wah bersama Habibana Hasan bin Ahmad Baharun yang mengarang kitab Muhawarah Kalimatul Abdal dan sebagainya. Kemudian ulun meneruskan pelajaran ulun ke Hadramaut. Di sana duduk ulun menuntut ilmu bersama Sultanul Ulama Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Kemudian ulun meneruskan belajar ilmu setelah pulang dari Hadramaut bersama tuan guru Asy-Syaikh Muhammad Syukri Unus di Matapura sampai ini alhamdulillah duduk lawan sidin menuntut ilmu sambil bahadam juga lawan sidin, karena waktu bulik dari Hadramaut bahaji tahun 2007 sidin meminta ulun supaya ulun mendangani sidin di majelis Sabilal Anwar Al Mubarak. Mungkin banyak antum-antum nang tahu. Nah, di situ biasanya sidin mengadakan haul Syekh Abdul Qadir Jailani besar-besaran. Sekaligus ketemu alumnus murid-murid sidin. Di antaranya guru kita, Guru Junai, alhamdulillah. Nah itu. Dan akhirnya ulun menetap di Martapura sampai sekarang alhamdulillah. Nah itu.
Jadi ini adalah satu nikmat yang sangat besar dikasih Allah kepada kita. Nikmat paling indah adalah menuntut ilmu. Kehidupan orang itu mustahil ada berkahnya kalau kosong daripada ilmu. Ya kalau guru lah. Kalau orang kosong daripada ilmu agama, mustahil ada keberkahan. Walaupun hartanya melimpah ruah, mobilnya banyak, bininya banyak, rumahnya harat, tapi kosong daripada ilmu agama, mustahil ada keberkahan pada dirinya. Kenapa? Hendak berzakat salah, kada tahu. Hendak bersedekah salah, kemana sedekahnya larinya kepada kemaksiatan. Karena inya kada paham. Man arada dunya fa alaihi bil ilm. Ujar Nabi, ikam nang hendak kekayaan dunia lawan ilmu. Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilm, wa man aradahuma fa alaihi bil ilm. Amun hendak sugih dunia lawan ilmu. Ilmu nang apa? Ilmu agama. Itu contohnya guru kita Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani adalah sidin tadangar titel sidin S1, maaf lang BSS lah, maaf lah, ini kada menyinggung pian kada. Ini mengesahkan keutamaan ilmu aja. Guru kita, guru sekumpul kada tadangar sidin duduk di sekolahan ini memiliki titel S1, S2, S3, profesor, doktor dan sebagainya. Kada ada sidin, kada ada guru lah, kada ada. Kalau pang tadangar guru sekumpul itu bisi toko di pasar Betuah 10 buah, kada ada juga. Kalau pang sidin tadangar bisi rokok di pinggir jalan 6 buah, kada ada juga. Cuma sidin sugih. Apa sebab sidin sugih? Karena dengan ilmu. Ilmu nang apa? Ilmu agama. Ujar Allah dalam hadis gustinya berjanji, ya dunya pastakhdimi, ya dunya pastakhdimi man khadamani. Wahai dunia, ikam bahadam lawan orang nahakon bahadam lawan aku. Makanya ulama-ulama itu kita jangan kagum, jangan kaget, jangan bingung. Amun rumah sidin harat, cuma sidin kada betoko. Motor sidin harat, cuma sidin kada berusaha, jangan heran. Kenapa? Karena sidin menjadi pegawainya Allah Subhanahu wa taala. Ujar guru kita di Hadramaut Al Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asyatiri, asyraful maqamat al ilm. Paling mulianya pegawian-gawian manusia ini adalah menuntut ilmu dan mengajarkan ilmu. Makanya Nabi memadahkan dalam hadisnya apa? Ujar Nabi, barang siapa keluar dari rumah, man kharaja min baitihi kharijan fi talabil ilmi bahwa fisabilillah hatta yarji'a. Tahu makna hadis? Orang nang keluar dari rumahnya niat menuntut ilmu, maka inya itu ditulis sebagai orang fisabilillah. Fisabilillah zaman bahari perang, tumpah darah, pedang dihunuskan. Wih ini kada nyaman benar. Asal duduk di majelis ilmu, ayuh hendak guring di situ kada bapak. Fisabilillah. Kalau hanya hadir lapah, umpamanya duduk di buncu-buncu majelis, duduk di situ, teguring sekalinya, dikira khusyuk berzikir, la ilaha illallah, sekalinya teguring, pahalanya ganal benar nih itu. Apalagi nang cagat mendengarkan ilmu, tambahnya kada tahu nilai pahalanya melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah ini ilmu luar biasa. Apalagi di pondok di sini, masya Allah, ustadz-ustadznya, santri-santrinya menghafal Al-Quran. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Ujar Nabi, orang-orang beriman, ini orang beriman aja yang disuruh. Nang kada beriman, kada masuk. Kada masuk. Walaupun di KTP tulisannya Islam. Lah, di KTP tulisannya Islam. Kalau pang dikubur kayaknya nyawa apa agamanya Islam. Lihat pang KTP-nya aja malaikat. Oh, dilihat. Ditanding di muhanya kadap. Ujar malaikat nih bujur KTP-nya wani Islam. Nah kayak itu caranya KTP-nya masuk surga nyawa ke neraka. Ay kenapa malaikat? Gawian nyawa kada gawian Islam. Amun di dunia ini sebagaimana yang kita ketahui, napanya aja kau dipermainkan, napanya aja kau ditukar di dunia, tapi di akhirat kada kawa. Nih kita duduk malam ini menjadi saksi bahwasanya karpet nang kita duduki, motor nang kita naiki, kendaraan nang kita gas menjadi saksi timbangan berat nantinya hari kiamat. Apalagi malam ini ujar guru kita tadi ikhtitam sementara.
penutup sementara untuk ini majelis. Jadi kedada keberkahan bagi orang-orang nang koler menuntut ilmu, kedada keberkahan sama sekali. Gesan apa hidup juga menyasaki dunia aja. Ya kalau amun kada hakon menuntut ilmu. Coba lihati sejarah dahulu. Nabi sejak diutus menjadi rasul, sahabat dari hanyar lahir sampai mati, nah pagawiannya ilmu. Kedada lain, waktunya bedagang sahabat. Waktunya menuntut ilmu. Nah ini, walhasil sahabat dan Nabi tidak pernah pisah dengan namanya majelis ilmu. Nabi duduk di bawah pohon korma, ilmu dibahas sidin. Nabi duduk di Masjid Nabawi, ilmu dipandir sidin. Nabi duduk dimanapun sidin berada mesti ilmu. Innama bu'istu mu'allima. Ujar Nabi, aku diutus ke dunia ini hanyalah innama adat lil hasar, hanya saja. Adat lil hasar, hanya saja innama bu'istu mu'allima. Hanya saja ujar Nabi, aku diutus ke dunia ini untuk mengajarkan ilmu agama. Karena dengan ilmu agama orang hidup beberkat pian. Kayak kita nih nah, beberkat kita ini bukti sudah jelas. Walaupun kada maaminakan, apalagi maaminakan, tambah luar biasa. Amin. Datangnya kita ke majelis ini beberkat, tanda Allah Ta'ala sayang lawan di kita. Ada kegampangan pian. Coba lihat di kampung kita, berapa banyak orang nang kada hadir majelis ilim, berapa banyak orang nang hadir majelis ilim, sedikit. Makanya dalam satu hadis Nabi disebutkan dalam kitab Maulid Ad-Dibai, sulusu yadkhulunal jannah bighairi hisab. Sepertiga penduduk bumi ini nang masuk surga, sepertiganya bighairi hisab. Allahumma ja'alna minhum. Di antara mereka penduduk bumi nang tercipta oleh Allah Ta'ala, manusia bebinian laki-laki, itu sepertiganya masuk surga bighairi hisab. Mudahan kita masuk surga bighairi hisab. Ini sepertiganya. Sepertiga lagi dihisap. Ada nang wayah-wayah sumbahyang, wayah-wayah kada. Nah ini bermasalah kainannya. Ada nang wayah-wayah mencuntan, ada wayah-wayah menipu, wayah-wayah sumbahyang, wayah-wayah macam-macam. Ini bermasalah kainannya. Gaipian berjalan misalnya. Hendak ke mana? Mulai Pamangki hendak ke Banjar. Tak tahunya di tengah jalan bubuhan polisi. Maaf lah mun ada polisi. Beranai jauhnya polisi ya. Sekalinya di tengah jalan di rantau ada polisi berjagaan. Kada polisi aja, tentara ada juga. Kada tentara aja, satpol pp ada juga. Kada satpol pp aja, bubuhan kesehatan ada juga. Maaflah mun ada mantri di sini. Ada kah mantri? Ada dah kalau kira-kira ya Allah. Amun ada berdiam aja nyo mantri ya. Sekali di tengah jalan ditahannya. Singgah nyawa, singgah. Anak ke mana? Ke Banjar. Bapak lain urusan nyawa. Unda betakon artinya mana? Pertama kartu vaksin. Nang dicari kartu vaksinnya. Kada banung bevaksinnya tuh ada. Ayo hendak nukar ke suratnya kada bapak situ asal ada kartunya aja. Limbah itu ujar kita umpamanya kededa, lalu disuntiknya. Limbah disuntiknya mati umpamanya. Tanggung jawab lainnya. Ada tanggung jawab. Nah itu adalah kejadian-kejadian yang aneh yang ada di negeri kita ini. Makanya majelis-majelis ilmu ini laksana pasak. Amun pasak dunia gunung. Afala yanzuruna ilal jibili kaifa nusibat. Manusia, ikam kada melihatkah lawan gunung-gunung nang kutan capakan sebagai pasak bumi. Bila rusak pasak bumi, terjadilah banjir. Tahu sini sampai lah guru semalam banjir. Alhamdulillah, lain simpang. Karena sini majelisnya Masya Allah. Menyimpang nih ya. Buru aja, hus, sana nyawa banjir aja. Gunung dijadikan Allah Ta'ala sebagai pasak bumi, dihancur oleh manusia. Zaharal fasadu fil bahri wal bahri bima kasabat aidin nas. Tangan siapa? Manusia. Manusia nang kayak apa? Manusia nang hendak menang sendiri. Wajah ini malingnya kada masyarakat lagi. Bubuhan ning itu, Bang. Wah ini perampoknya kada masyarakat lagi.
siapa bubuhan nang itu pang paham biar naik udah saya sambat ya Allah, amun disambat bahaya. Nah, itu. Ngalih. Jadi hidup aja ini kita banyak-banyak berzikir, beristighfar, sehingga dalam riwayat hadis Nabi menyatakan Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ini Nabi nama ajari kita. Doa lawan digawi. Ya Allah, berikanlah keberkahanmu di bulan Rajab, sudah lalu. Dengan banyak istighfar, sehingga orang-orang yang banyak istighfar kepada Allah itu orang yang beruntung. Tanda hamba nang ini tawadhu. Lihat di para aulia, mereka ibadahnya masya Allah, zikirnya masya Allah, kada kehitungan kebaikannya, sedekahnya kada kehitungan. Cuma apakah mereka kosong dari istighfar bertaubat kepada Allah? La, tidak. Haula yulazimuna al-istighfar, haula yulazimuna taubah. Kama ra'aitum anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala wallahi inilah astagfirullah fil yaumi sab'ina marrah wa fi riwayatin mi'ata marrah. Ujar Nabi, sesungguhnya aku bertaubat kepada Allah, minta ampun lawan Allah, beristighfar lawan Allah paling kurang 100 kali. Makanya kan sebelum subuh biasanya kita bacaan ya kalau subhanallah bihamdi subhanallahil azim astagfirullah. Ini warid dari Nabi, baca 100 kali ujar Nabi. Kada hendak belagu becapat kada Bapak. Apa fadilat dan keutamaannya? Sugih ujar Nabi. Hendak sugih? Hendak ya Allah. Sugih nang apa dah Allah? Utang kah? Kada. Sugih pikiran kah? Kada juga. Sugih hati, sugih amal soleh. Nah ini adalah ladang kehidupan orang beriman di dunia ini. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Karena dunia ini adalah laksana pahumaannya orang beriman gasan di negeri akhirat. Wa tazawwadu, bebekal ikan. Fa inna khairaz zadi taqwa, maka sesungguhnya paling bagusnya bekal sangu untuk akhirat adalah takwa. Lawan apa takwa? Lawan pandir aja kah? Kada. Lawan mahayal aja kah? Kada juga. Lawan hadir di majelis ilmu, duduk di majelis ilmu, mengamalkan ilmu, memperhatikan ilmu, itu takwa didapat. Karena takwa itu mustahil didapatkan tanpa jalur ilmu, itu mustahil. Makanya amun kita nih hendak berhitung, di antara kita ini kan mungkin ada nomor 60, ada umur 70, ada umur 40, amun ulun 43 sudah, ada nang 50, ada nang 20. Berhitung saapa aku beramal baik di dunia, saapa aku berbuat maksiat di dunia, berhitung. Ini orang-orang nang berhitung ini orang-orang beruntung. Ujar Nabi apa? Hasibu ampusakum qabla antu hasabu. Hitung amal-amal kebaikan ikam sebelum ikam dihitung di akhirat. Sama orang berdagang lah. Orang berdagang bila bertarget berhasil biasanya. Yang pemerintah nih bertarget vaksin harus habis sekian juta misalnya. Habis kada habis, pokoknya harus habis. Dasar habis juga. Hah? Anda kada luar sah, pokoknya habis. Karena bertarget. Sama kita hidup ini harus bertarget juga. Aku sudah umur 40, nah berapa kali sudah hatam Quran? Aku hidup sudah setahun, nah berapa kali hatam Al-Quran? Kada usah hafal, membacakan syukur. Ya kalau guru lah, membacakan syukur. Amun kada bertarget pian nang kaya botol aqua larut di sungai aja lagi, kada tahu. Amun kita hidup bertarget itu biasanya berhasil. Sama orang menuntut ilmu nih, di hadzal ma'had makanul ilm. Di pondok ini adalah tempat menuntut ilmu. Ini penuntut ilmu, penghafal Al-Quran, amun bertarget itu dapat. Orang menghafal Quran misalnya target setahun harus hafal, kawa. Orang bertarget menghafal Quran 2 tahun harus hafal, kawa. Innamal a'malu bin niat. Tapi amun niatnya sudah gagawayan aja, aku aja kalau pindah kawa. Namun gagawayan tuh niatnya luput tam sudah. Ngarannya nawaitu gagawayan lillahi ta'ala. Kada dapat. Tapi amun bertarget nang kaya apa caranya mesti dapat. Karena ditargetinya.
Waktu kita di Hadramaut mengaji di antara kakawanan tuh gue nggak kitab neng ini nah samalaman harus paham murajaah kitab sebagian neng ini samalaman harus paham harus mengerti harus siap isuk ulangan kayak apa keluar abang kakawanan nah nang kayak berdarah aja lagi kenapa karena ada target aku harus lulus ujian amun kada lulus ujian aku dapat denda $100 sama dengan 1.500.000 nah itu sehingga mereka berusaha wajahidu wajtahadu sehingga mereka memperoleh hasil yang maksimal ya kada 10 6 syukur juga yang penting lulus itu innamal a'malu binniyat makanya hadis innamal a'malu binniyat itu luas sehingga baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam doanya tadi Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Sekarang kita berada di bulan Sya'ban. Namun di bulan Rajab banyak-banyak istighfar. Karena Sya'ban adalah syahrun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rajab syahrullah. Ai bi kasratil istighfar wa taubah ila Allah. Wa Sya'ban syahri ujan Nabi. Bulan Sya'ban ini bulanku. Kenapa? Karena di bulan Sya'ban ini diturunkan ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Di bulan Sya'ban. Siapa yang disuruh berselawat? Orang pengoler kah ada? Orang kafir kah ada? Orang beiman. Orang beiman ne amun nya baca salawat banyak. Sehingga dalam satu hadis Nabi Sidin memberikan bisyarah kabar gembira bagi orang-orang yang suka baca salawat kepadanya. Man shalla alayya alfa marratin lam yamut hatta yara maq'adahu bil jannah ay fi kulli yaumin wa lailatin. Orang nang amalannya saban hari paling sedikit bersalawat lawan Nabi 1000 kali lam yamut kada mati hatta yara maq'adahu bil jannah sehingga ia melihat tempatnya di surga. Nah pagawiannya salawat 1000 kali. Alfa sallallahu ala zainil wujud man sakan taibah wa khayyam bi zarut. 1000 kali bersalawat paling 15 menit tuntung. Amun kita merotet berapa? Mulai imba asar sampai maghrib kada karasaan le tuntung aja. Ini bersalawat 1000 kali Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallim. 1000 kali 15 menit seperempat jam tuntung. Asal ada nih niat. Hendak di kredit ke bersalawat boleh beisukan 100, tengah hari 100, imba juhur 100, imba asar 100, imba maghrib 100, walhasil natijahnya fil yaumi wa lailatin alf marah lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah. Ini keberkahan yang ada di bulan Sya'ban. Anjuran salawat lawan orang-orang beriman. Mudahan kita menjadi orang beriman nang sejati. Napa nang dibawa ke mati kenang kada iman ya Allah. Harta nang segudang kada ada artinya bian. Kada ada artinya. Gawian orang sugih bersedekah, gawian tuan guru mengajarkan ilmu, gawian murid belajar, gawian guru mengajar, gawian orang kuat membantu, gawian pejabat mendukung kebaikan. Amun sudah simpang siur, pejabatnya misalnya menindas rakyatnya hancur menengene. Idza waliyal amru ila ghairi ahli fantajri sa'ah. Tukang obat disuruh berceramah, nyatain masalah obat ampunnya juga di bawahnya. Harat bapandir umpamanya di pasar diundang oleh panitia langgar Isra Mi'raj. Karena pian baku piah haji, besurban, beselendang. Karena kami bari amplok nang kandal. Cuma pian berceramah, ulun lihat pian tadi bagus bana bebacaan. Oh, jadi aku kada bebacaan, aku bejual obat. Ayo barang aya asal bapandir aja pian. Kan banyak penceramah wene kada ada ilmunya cuma bepandir harat. Banyak. Laisa lahul ilm walakinnahu yasja fid da'wah. Ya kada apa-apa, bagus saja. Cuma kadang di situ ada nang menyelewengnya. Karena bulan Sya'ban ini adalah bulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap kita mungkin mengaku cinta lawan Nabi. Orang yang cinta mesti ada buktinya. Nah itu buktinya. Apa buktinya kita cinta kepada Nabi? Kita jalankan sunnah-sunnah. Ini banyak orang mengaku ahli sunnah wal jamaah. Gurulah bahambur orang yang mengaku ahli sunnah wal jamaah. Padahal gawiannya haram, gawiannya makruh. Itu ahli makruh ngarannya.
Itu ahli haram ngarannya, itu ahli subhat ngarannya, lain ahli sunnah wal jamaah. Nang ngaran ahli sunnah wal jamaah orang nang bujur-bujur menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih lagi ilmu. Sakit pian orang nang hendak mati nih gitu. Sakit orang di dalam kubur amun tanpa ilmu. Makanya syukur kita kadakawa jadi orang alim, jadi penuntut ilmu. Kun aliman ujar Nabi, jadi nyawa orang alim. Amun kadakawa jadi orang alim, kun muta'alliman, kadakawa jadi orang yang penuntut ilmu memondok. Kun mustami'an, jadi orang yang mendengarkan ilmu. Kadakawa juga kun muhibban, jadi orang yang katuju barang lawan majelis ilmu. Ini paling minim sudah. Wala takun khamisan patahlak. Ikam ujar Nabi amun jadi golongan yang kelima, ikam celaka di dunia ya celaka di akhirat. Apa artinya? Mubaghidan lil ilm wali ahlihi. Makanya musuh-musuh orang-orang yang memerangi tuan guru itu biasanya matinya su'ul khatimah. Tapi orang-orang yang cinta lawan tuan guru, lawan habaib, itu biasanya matinya husnul khatimah. Lihat aja pian yang kada percaya. Ini nah ada orang umpamanya hendak mati, inyang ini ketujuan majelis, mestinya berzikir, mestinya bersalawat, mesti gawiannya bagus. Dahulu ulun ada bisi sepupu, kakak sepupu. Sidin ini orangnya ketujuh bana lawan tuan-tuan guru di mata purang itu. Gawian sidin diantaranya sembahyang tahajud saban malam. Satu malam, di malam itu dicabut roh sidin. Sidin menginap di rumah Kiai Haji Guru Badruddin, abahnya Guru Hasanuddin. Umpat majelis di Guru Badruddin, imbah Guru Badruddin mengajarkan ilmu-ilmunya, sidin mendengarkan, sidin bakawan lawan Guru Muhammad almarhum, anak Guru Badruddin. Mungkin pian ada nang tahu, ada nang kada. Bakawan akrab sepupu ulun gitu, kakak sepupu. Goreng di rumah Guru Badruddin jam 3 malam bangun. Ini kada tahu cagar mati nih, kada tahu umur ya kalau kada bebau. Nang akhirnya sepupu ulun ini jam 3 malam bangun sembahyang tahajud. Allahu Akbar. Imbah salam dilihat jam, oh subuh lawas lagi nih. Bacaan sudah juga, bersalawat sudah juga, berzikir sudah juga. Ayo hendak nang berehat-rehat satu mat, barabah sambil menghadang waktu subuh, niat sambil menghadang subuh, hendak sembahyang subuh berjamaah. Waktu barabah istirahat harus salajur. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Ini orang-orang namati dalam keadaan husnul khatimah. Mudahan kita dipanjangkan umur, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Kada husnul khatimah itu kada perkara nang gampang, harus diusahai. Utlubul ilm minal mahdi ilal lahdi. Ini diantara amalan-amalan diajarkan Nabi. Ikam menuntut ilmu ujar Nabi dari hanyar lahir sampai ke mati. Kenapa? Karena orang ahli surga itu orang ahli ilmu. Bah biar amun memendir ilmu ini kada ada habisnya waktu. Ini parak 2 jam sudah. Nah, parak aja bang, kada jauh. Sehingga ilmu-ilmu agama ini menjadi mulia. Kenapa? Karena ampun Tuhan. Min asma'illah al-alim. Daripada namanya Allah subhanahu wa ta'ala al-alim. Dan Allah suka mengambil hamba-hambanya daripada sifat sidin, mengambil nang bagus-bagus, nang kaya ilmu, tapi kadang nang sombong lah, nang baik-baik aja, nang kaya ilmu, nang kaya rauf, kasih sayang, rahim, kasih sayang, irhamu fil ardi yarhamkum man fis sama. Sehingga keberkahan orang ilmu ini sudah luar biasa benar. Kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan kita diistiqomahkan menuntut ilmu, mudah-mudahan kita diberi umur yang panjang, di dalam keadaan sehat walafiat, di dalam keadaan iman dan takwa kepada Allah. Mudah-mudahan keturunan kita, anak-anak kita dijadikan orang-orang ahli iman, ahli takwa, ahli ilm, ahli barakat, ahli Al-Quran. Dan mudah-mudahan kampung kita dan semua yang berhadir dikabulkan segala hajatnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan penyakit-penyakit yang ada diangkat oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan yang terpenting kita diberikan mimpi kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena barang orang siapa bermimpi dengan Nabi, maka itulah alamat ya husnul khatimah, alamat dukhulul jannah bighairi hisab.
Qala an-nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, man ra'ani fil manam faqad ra'al haqqa fa inna syaitan la yatamassalu bi. Mudah-mudahan kita diberikan mimpi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basyir muhibbak walau bi ru'yah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma barik fi hadzal ma'had, Allahumma barik fi hadzal majlis, Allahumma barik liman jalasa wa ta'allama wastama'a al-ilm fi hadzal majlis. Allahumma barik jami'ana wa auladana wa ahbabana wal muslimin birahmatika ya rahman ya rahim. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Hendak bepander panjang lebar, cuma inilah mungkin ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Terima kasih atas segala perhatiannya. Wabillahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.